Үтүө күн буоллун. Ааспыт нэдиэлэҕэ Зеленскэйбит тымныы кыһан кыһыммыт кэлэн иһэриттэн буолуо, энергетическай инфраструктуратын ытыалаһымыаххай диэн тыл көтөхпүтүн туһунан суруйбуттара. Аны БРИКС-ка кэлэ сылдьыбыт ити Эрдоган украиналар туох эрэ саҥа кэпсэтии тобулаары кини нөҥүө туох эрэ ыыппыттар диэн буолла. Бу били бурдук сөбүлэһиитэ буолуон сөп диэн, ону сөргүтэр туһунан буолуон сөп диэн этэллэр. Путин Россия кэпсэтиигэ мэлдьи бэлэмин, ол эрээри ити сиргэ баар балаһыанньа учуоттаныахтааҕын уруккаттан кини этэр. Чахчыта сиргэ балаһыанньа украиналарга ытырхайда диэххэ наада, күн-түүн аайы ыктар ыган иһэбит биһиги армиябыт. Онон сымыйа соҕус да буоллар ити кыайыы былааннаах онно-манна сүүрэкэлээн баран Зеленскэйбит дьэ сиргэ түспүт быһыылаах дии саныыбын. Дьиҥэр киһибит оттон санаата ый аайы кэриэтэ уларыйан тахсар эбит. Путин да итини бэлиэтээн турар, кэпсэтиигэ барыах буола-буола сүтэн хаалаллар эбит. Биһиги Зеленскэй билигин быйыл СМИ-гэ итини хайдах эппитин туһунан кэпсэтиэххэйин. Маҥнай билэргит курдук 1991 сыллааҕы кыраныыссаҕа диэри тоҕо анньан кэлэбит диэн баар этэ. Онтон бу хаас кулун тутарга хирбитин барытын хэрииннэн төннөрбөппүт дипломатия да суола баар диэн буолбута. Ол аата Крымҥа дураһыйбаппыт диэн буолбута. Хайын Россия 22 сыллааҕы кыраныыссата былдьаабыт сирин сүтэрдэҕинэ диэх диэн этэр кини Путин кэпсэтиигэ барыаҕа диэн эппитэ. Ол аата аны Донбаһы били уруккаттан кинилэр туспа олороллорун кыайан ылбаппыт диэн өйдөөбүт быһылаах. Аны туран Зеленскэй Путины кытта кэпсэтиигэ барбаппыт диэн бэйэтэ уураанан бобон турар. Бу сайыҥҥы интервьютугар BBC-гэ биэрбит интервьютугар Путины кытта кэпсэтиигэ барыахха сөп диэн аны кинэтэн турар. Кини этэринэн, бу сыл ити бүтүүтэ уоттаах эри тохтуохтаах үһү уонна эйэ саммитын форматынан сөбүлэһиннэриэхтээх үһү Россияны. Көрөгү курдук маҥнай 91 сыллааҕы кыраныысса диир эбит буоллаҕына, маҥнай Крым, онтон Донбаһы кыайан бу төннөрөллөрүн саарбахтаан барбыттар. Балаҕан ыйыгар киһибит кэлэн аны кэпсэтиигэ букатын барбаппыт, кыайыы былааннаахпыт диэн буолбута. Бастаан эмиэ Кытай, Бразилия эйэлээх инициативаларын былааннарын кини киэр илгибитэ. Онтон алтынньыга кэлэн аны ол былааммытыгар итини эткиллэриэххэ баар этэ эҥин диэн дэтэлээбитэ иһиллэр. Аны билигин Хураҕа киирсии бүтэрэ бүппэтэ арҕааҥҥы союзниктартан быһаччы тутулуктаах диэн кини бу этэн турар. Алтынньыга Украина халалтата хымнаабытын туһунан бу арҕааҥҥы хаһыаттар бэчээккэ хубу-хубу хуруйталаабыттара Financial Times эҥин курдук хаһыаттар. Зеленскэй телевизорга буоллаҕына кэпсэтиигэ барыахпытын сөп, ол эрэн тэҥ-тэҥэ буоллахпытына диэн аны айахтатан турар. Ол тэҥ буоларын кини ити һэрии хэбинэн хитиһэр үһү, ыраах тэбэр аракыаталары ыллаҕына буолар үһү, НАТО-ҕа киирээри ыксаттаҕына буолар үһү. Тоҕо киһибит санаата ити хэттэтэ уларыйар диэххэйин? Кэпсэппиппит диир, хасынтыгар кэлэн кэпсэтиэххэ сөп диир, эппиэтэ биллэр, кыайтаран тостон эрэллэр дии саныыбын. Арҕааҥҥылар кини былаанын ылымматылар, Россияны кыайан изоляциялаабатар ити БРИКС мунньаҕа ону көрдөрдө. Аны экономикабытын эмиэ тобуктаппатылар. Тэҥнээн көрдөххө, аан дойду валютнай фондата МВФ отто ким диэки буолара биллэр. Ол оннооҕор аахпытынан биһи экономикабыт 4 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдүө үһү бу сыл түмүгүнэн. Тэҥнээн көрдөххө, ньиэмэстэр киэннэрэ нуу ыала 2%. Ол иһин ити баҕар Шольц эмиэ эйэлэһиэххэйиҥ эҥин диэн онно-манна сүүрэкэлээн эрэр дуу диэн боппуруос туруоруоххайын. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.